Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Ирон ӕвзаджы боны цытӕн паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд тоталон диктант. Алкӕмӕн дӕр фадат уыд йӕ зонындзинӕдтӕ бафӕлварын. Сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц медицинон хотӕ. Уый тыххӕй бӕрӕгбонон мадзал уагъд ӕрцыд медицинон ахуыргӕнӕндоны. Зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны культурӕйы къабазы финансон ифтонгады тыххӕй семинар. Паддзахадон университеты ирон ӕвзагыл уагъд ӕрцыд тоталон диктант. Хайад дзы райстой ахуыргӕнджытӕ, скъоладзаутӕ, студенттӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Диктант арӕзт ӕрцыд ирон ӕвзаг парахат кӕныны нысаниуӕгӕн. Ирон ӕвзаджы боны цытӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд тоталон диктант. Мадӕлон ӕвзагыл диктант фыстой студенттӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ кӕй фӕндыд, уыцы адӕм. Диктанты хайадисджытӕн уый ӕрмӕст сӕ зонындзинӕдтӕ рабӕрӕг кӕныны фӕрӕз нӕу, фӕлӕ ма мадӕлон ӕвзагмӕ сӕ уарзондзинад равдисыны фадат дӕр. Куыд ирӕттӕ, куыд нӕ райгуырӕн бӕстӕйы чи уарзы бирӕ кусалдӕм, ӕвзонг адӕм, фӕнды мӕ, цӕмӕй сымах кӕнат иронау хъуыды, жургӕ, фысгӕ мӕ куы бахъӕуа, заргӕ дӕр. Мӕ мӕ ис ныфс, мӕ абоны куыстытӕ махӕн нӕ зӕрдӕйӕ фӕсӕвджысты. Зӕрды уын нӕ чидӕр рамбулджын, чидӕр нӕ рамбулджын ис. Мӕн ӕй фӕнды, цӕмӕй мӕ куыстӕй нӕ зӕрдӕ барухса. Мӕ уитауджени севӕд, алчидӕр уӕ лӕмбынӕгӕй куы ркӕса абоны хъуыддагмӕ евӕд. Диктант фыссыны рӕстӕджы сӕйрагдӕр у текстмӕ лӕмбынӕгӕй хъусын ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, орфографиимӕ пунктуацийы уагӕвӕрдтӕ ӕрымысын. Диктант сорганизацигӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм акцитӕ ахъаз кӕнынц разфыссынад размӕ кӕнынӕн ӕмӕ мадӕлон ӕвзагмӕ уӕлдай хъусдард аздахынӕн. Ацы диктантӕн йӕ сӕйраг нысаниуӕг уый мидӕг ис, цӕмӕй мадӕлон ӕвзаг парахат кӕнӕм, цӕмӕй мадӕлон ӕвзагыл фыссын хорз зонӕм, раст зонӕм ӕмӕ кӕддӕриддӕр фӕнды йӕ тыхтӕ бафӕлварын, уыдон хъуамӕ бафӕлварой. Уый фыццаг у. Дыккагимӕ мӕ афтӕ кӕсы мӕ мадӕлон ӕвзагыл фыссын чи нӕ зоны ӕмӕ йӕ хъуыдытӕ радӕтты мадӕлон ӕвзагыл йӕ бон кӕмӕн нӕу, уый у худинаджы хъуыддаг. Ӕмӕ алы ирон адӕймаг дӕр йӕ хӕс хъуамӕ нымайа, цӕмӕй фысса раст йӕ мадӕлон ӕвзагыл, дзура йӕ мадӕлон ӕвзагыл ӕмӕ стӕй ӕнӕмӕнгӕй дӕр махмӕ ис дыууӕ паддзахадон ӕвзаг. Мӕ уыцы дыууӕ паддзахадон ӕвзаг мах хъуамӕ зонӕм тынг хорз. Тоталон диктант уагъд куыд цыд, уымӕ сӕ хъус дардтой ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы фадыджы дӕснытӕ. Текст аив ӕмӕ ӕмбӕрстгондӕй каст профессор Битарты Зоя. Мадзалы ӕдӕппӕтӕй хайад райстой фӕндзай адӕймаджы. Уыдон сӕйраджыдӕр уыдысты ӕхсӕнадӕмон журналистикӕ ӕмӕ ирон филологийы факультетты студенттӕ. Куыд ирон факультеты студенткӕ, афтӕ мӕм тынг цымыдисаг фӕкастис ацы глобалон диктант ӕмӕ мӕ бафӕндыд мӕ тыхтӕ бафӕлварон. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, мӕхицӕй райгонд дӕн, мӕ ныфс кӕй бахастон диктант ныффыссынмӕ, уымӕ. Цардӕн ирон филологийы студенткӕ, ахуыр кӕнын фыццаг курсы ӕмӕ куы фехъуыстон, уагъд кӕй ӕрцӕудзӕн ахӕм тоталон диктант, уӕд мӕн дӕр бафӕндыдис мӕ тыхтӕ бавзарын. Мадзалы хайадисджытӕ ӕрмӕст диктант нӕ фыстой, фӕлӕ ма ӕрдзырдтой ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны ахсджиаг кӕй у, уый фӕдыл. Афтӕ ма ӕхсӕнады размӕцыдӕн зонындзинӕдтӕн цы нысаниуӕг ис, ууыл дӕр. Биазырты Стелла, Туаты Давид, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Абон нысангонд цӕуы медицинон хойы ӕхсӕнадӕмон бон. Уый цытӕн сын раарфӕ кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Джыккайты Томас. Хорзӕхджын ӕрцыдысты сӕ куысты рӕстӕджы чи расгуыхт, уыцы медицинон хоты иу къорд. Бӕрӕгбонон мадзалы ма ӕвдыст ӕрцыдысты презентацитӕ. Цхинвалы медицинон училище абон ӕмбӕлон кад скодтой медицинон хоты архайдӕн. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл сын арфӕ ракодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Джыккайты Томас. Республикӕйы ис сӕдӕгай медицинон хотӕ, кӕцытӕ суткӕгай кусынц цӕрджыты ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕныныл. Уыдон сты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады кусджыты иууыл фылдӕр нымӕц категори. Мах сӕрыстыр стӕм уӕ куыстуарзондзинадӕй, профессионализмӕй, уӕ равзаргӕ хъуыддагыл иузӕрдион кӕй стут, уымӕй, банысан кодта Джыккайты Томас. Медсестру и труд ее трудно переоценить. С больными больше бывают медсестры. Вот я соперировал. Все, все остальное все делает медсестра. И уколы, и я не знаю, все, что надо делать. Поэтому без медсестры врач не врач. Спасибо вам огромное. Я никогда не забуду в 2008 году, как наши медсестры по два, по три круга, когда узнали, что уже третий раз дают кровь, уже просто не пускали их. Я этого никогда не забуду. Поэтому огромное вам спасибо. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, ӕгӕрыстӕмӕй иууыл раззагондӕр технологитӕн дӕр сӕ бон нӕу медицинон хоты архайд ӕмӕ сӕ аудгӕ ахаст баивын. Ӕгӕрыстӕмӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы дӕр уыдон сты дохтыртӕ ӕмӕ хӕстонтимӕ иумӕ. У нас на СВО тоже есть медсестра с позывным Багира. Я бы хотел ее тоже поздравить, чтобы она услышала, что мы о ней не забыли, ничего, мы помним. Надеемся, что она будет цела, здорова и без единой царапинки. Скоро война закончится, мы победим. А она, что приехала целая и здоровая. Вот это я хочу ей пожелать. Цхинвалы медицинон училищейы директоры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Дзуццаты Альма дӕр йӕхи рады банысан кодта медицинон хоты стыр куыст. Растдӕр уыдон сты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады бындур, ӕнӕ уыдон архайд ӕмӕ ӕххуысӕй куыстӕн сорганизацигӕнӕн нӕй. Вы являетесь носителями веры в добро, исцеление и, что особенно важно, дарите надежду пациентам, благодарность и уважение которых сопровождают вас по жизни. Сегодня сложно представить нашу медицину без вас, профессия которых является одной из самых гуманных в мире, так как жизнь человека, его здоровье являются главными ценностями для нас с вами. Хотелось бы пожелать вам выдержки, выносливости, чувства ответственности на фоне любви к людям, ответом которых будет открытая улыбка спасенного вами человека. Уый фӕстӕ рӕгъмӕ рахастой презентацитӕ медицинон хойы профессийы ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны ныхмӕ Гуырдзыстоны агресси ӕмӕ ковиды ныхмӕ тохы рӕстӕджы медиктӕ цы хъӕбатырдзинад ӕвдыстой, уый фӕдыл. Уый фӕстӕ цытджын ӕгъдауӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты республикӕйы хуыздӕр медицинон хотӕ. В честь празднования Дня медицинской сестры награждается главная медицинская сестра ГБУ МЦ Тасоева Клара Рустомовна. Награждается почетной грамотой главная медицинская сестра филиала «Родильный дом» ГБУ МЦ Каджаева Алина Рустамовна. Награждается старшая медицинская сестра Знаурской районной больницы Габараева Фатима Султановна. Хорзӕхджын чи рцыд, уыдон нымӕцы уыд сывӕллӕтты республикон рынчындоны сӕйраг медицинон хо Пухаты Анжеликӕ. Уый ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы кусы 30 азӕй фылдӕр. Ацы рӕстӕг уый йӕхи равдыста квалификацион специалистӕй. Я с детства любила очень детей. У нас с детьми бывает общий язык, и уже бывает легче с ними возиться и делать всякие манипуляции. Я всех коллег поздравляю с сегодняшним праздником. Этот праздник для нас самый красивый, самый гордый. И в лице всех девочек я желаю вам, те, которые нам сделали этот неожиданный сюрприз, самого наилучшего, самое главное — здоровья, здоровья и здоровья. Пухаты Анжеликӕ йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уый иунӕг хатт дӕр никуы фӕфӕсмон кодта йӕ равзаргӕ профессийыл, кӕд зындзинӕдтыл ӕмбӕлд, уӕддӕр. Ковиды рӕстӕджы уый уыд, сырх зонӕмӕ кусынмӕ фыццагдӕр чи бацыд, уыдоны хсӕн. В тяжелые годы ковида мы с самого первого же дня были в красной зоне. Я за эти годы никогда не пожалела, что выбрала профессию медицинской сестры. Мадзалы кӕрон медицинон кусджытӕн арфӕ ракодтой Цхинвалы медицинон училищейы студенттӕ дӕр. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизмӕ стыр хайбавӕрд хастой медиктӕ дӕр. Уыдон нымӕцы уыд зындгонд хирург Къӕбысты Падо. Уый эвакуацион госпиталы операцитӕ арӕзта уӕззау цӕфтӕн, фервӕзын кодта бирӕ хӕстонты. Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Джыгкайты Томас бабӕрӕг кодта зындгонд хирург Къӕбысты Падойы хӕдзар ӕмӕ йӕ чызг Залинӕйӕн арфӕ ракодта Стыр Уӕлахизы боны цытӕн. Йӕ фыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы мӕлӕтӕй фервӕзын кодта сӕдӕгай хӕстонты. Цхинвалы эвакуацион госпиталы операцитӕ арӕзта уӕззау цӕфтӕн. Это человек, который основал вообще хирургию, он основоположник хирургии, он был вот родоначальником этого всего. Хирургию создал в Южной Осетии он. И мне очень приятно вас Спасибо. сегодня Спасибо. с этим поздравить. Спасибо большое за внимание, что вы оказали ему такую честь. Къӕбысты Падо у Хуссар Ирыстоны зындгонддӕр дохтыртӕй сӕ иу. Уый йӕ цард снывонд кодта адӕмӕн лӕггад кӕнынӕн. Нӕ адӕм ӕмӕ нӕ медицинӕйы раз йӕ лӕггӕдтӕн саргъгӕнӕн нӕй. Ну, в годы Великой Отечественной войны он работал в госпитале. Привозили очень много раненых. Со слов сестры, и сам он рассказывал, что он фактически дома не бывал. Он днем и ночью оперировал, находился в госпитале. Оперировал в день около 17 больных при керосине. Вот это я тоже запомнила с его слов. Было, говорит, тяжело. Иногда, говорит, я так уставал, что не мог, говорит, я уже Банысан ма ӕрцыд, Къӕбысты Падо куыд адӕймаг, афтӕ дӕр бирӕ фӕлтӕртӕ кӕй схъомыл кодта Хуссар Ирыстоны медицинӕйы къабазӕн. Ну, вижу, надо работать, надо спасать раненых. Это для него священное, вот спасать людей. Какая, говорит, еще профессия есть на свете, чем врач, который знает свой организм, изучать свой организм. Всегда он это говорил, постоянно. И все время говорил, русская литература, русская ли, читайте, читайте, читайте. Да, какое образование у вас? Для него образование имело большое значение. Стыр ӕмӕ уӕззау куыст ӕнӕбандавгӕ нӕ фесты Къӕбысты Падойы ӕнӕниздзинадыл. Йӕ зӕрыбонты уый бынтондӕр бакуырм, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, уый дарддӕр дӕр консультаци кодта йӕ коллегӕты ӕмӕ уынаффӕтӕ ӕххуыс кодта ӕвзонг дохтыртӕн. Коцты Зӕринӕ, Чехойты Альдинӕ, информацион рауагъд абон. Зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд семинар ахӕм темӕйыл «Культурӕйы къабазы финансон ифтонгад». Мадзал сорганизаци кодта зонад-иртасӕн институты социалон-экономикон басгарынӕдты хайад. Тымбыл фынджы рӕстӕджы дзырд цыд культурӕйы къабазы актуалон фарстытыл. Тымбыл фынджы куысты хайад райстой культурӕйы министр Зӕгъойты Рада, национ политикӕ, культурӕ, дин ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Хуыбежты Руслан ӕмӕ зонадон кусджытӕ. Темӕйы фӕдыл доклад бацӕттӕ кодта зонад-иртасӕн институты кусӕг, экономист Гаглойты Залинӕ. Уый банысан кодта, алкӕцы паддзахады райрӕзты дӕр культурӕйӕн цы стыр нысаниуӕг ис, уый. Ӕмӕ сӕрмагонд хъусдард аздӕхта ацы фӕдыздӕхӕны сӕйраг проблемӕтӕм ӕмӕ сӕ аскъуыддзаг кӕныны фадӕттӕм. Культура – это тот механизм в современном обществе, который играет ключевую роль, который сохраняет, приумножает культурное наследие и благодаря которому сохраняется уникальный код народа и, если позволите, нации. А сегодня же между Российской Федерацией и Южной Осетией установлен высокий уровень двухсторонних отношений, определенный договором о союзничестве и интеграции от 2015 года. В соответствии с положениями этого, ну, скажем, основополагающего документа Россия оказывает помощь РИО в реализации программ развития культуры и искусства, благодаря чему сфера культуры республики восстанавливается после грузинской агрессии. Докладгӕнӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у нырыккон фадӕттӕ ӕрбиноныг кӕнын, зӕгъӕм, грантон конкурстӕ ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ сорганизаци кӕнын. Оживление культурной жизни республики, выражающееся в регулярном показе спектаклей, проведении концертов с участием местных и приглашенных исполнителей, успешные гастроли творческих коллективов, это вызывает положительный отклик и порождает определенную надежду на дальнейшее развитие национальной культуры. Продолжается процесс восстановления учреждений культуры и искусства, увеличение книжного фонда библиотек, хореографические коллективы, танцевальные ансамбли, вокальные исполнители, художники, артисты, они достойно представляют Республику Южная Осетия на международном уровне. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада банысан кодта, зӕгъгӕ, доклады размӕгонд ӕрцыдысты ведомствӕйы разылӕууӕг сӕйраг домӕнтӕ. Ныры рӕстӕджы ведомствӕйӕн иууыл сӕйрагдӕр фӕдыздӕхӕнтӕ сты Хуссар Ирыстоны историон ӕмӕ культурон цыртдзӕвӕнтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ ма уыимӕ иумӕ туристон фӕдыздӕхӕн дӕр размӕ кӕнын. Совсем недавно, буквально месяц назад, в ходе рабочей встречи с министром культуры Российской Федерации мы акцентировали вместе с ней на внимание на вопросах сохранения памятников историко-культурного наследия народа Южной Осетии. И в числе приоритетных объектов, которые хотелось, на которые хотелось бы обратить внимание, это, конечно, музей Ксанских ериставов. И еще один очень важный момент. В настоящее время все мы понимаем, что в приоритете на повестке текущей у нас развитие сферы туризма. Именно в привязке к сфере, к вопросу развития туризма мы хотим внести вот этот вопрос, вопрос реставрации этого уникальнейшего памятника архитектуры, культуры, истории народа Южной Осетии. Вынести этот вопрос и внести финансирование вот всех работ, связанных с этим музеем, или в инвестиционную программу, или каким-то образом найти инвесторов и привлечь. Вот недавно буквально по поручению моей коллеги сюда были направлены профессиональные реставраторы. Это представители государственного учреждения ГБУ Росгосэкспертиза при Министерстве культуры. Они 2 дня поработали в музее непосредственно в Ленингоре. Сейчас мы будем ждать их заключения, подготовки проектно-научной документации, сметной документации, чтобы мы уже понимали, какой объем работы нам предстоит в данном случае вот в связи с этим объектом. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсеимӕ ӕнгом ӕмгуысткӕнынӕй дарддӕр ма фидӕны фӕнд кӕнынц белоруссиаг коллегӕтимӕ дӕр ӕмгуысткӕнынад сфидар кӕнын. Уымӕй дарддӕр ма активон ӕмгуысткӕнынад дарддӕр дӕр конд цӕудзӕн Цӕцӕны республикӕимӕ дӕр. Аивӕдты скъола эксплуатацимӕ раттынмӕ цӕттӕ уыдзӕн ацы аз августы мӕйы. Культурӕйы министр ма банысан кодта, зӕгъгӕ, культурӕйы къабазмӕ стыр хъусдард здахы республикӕйы президент Гаглойты Алан. Очень приятно, что у нас есть, к нам есть такое внимание, и культура на сегодняшний день в приоритете для главы государства. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, зонадон кусӕг йӕ доклад бацӕттӕ кодта бындуронӕй ӕмӕ стыр бӕрндзинадимӕ. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Стыр Уӕлахизы боны цытӕн нӕ республикӕйы дарддӕр дӕр уагъд цӕуынц патриотикон ӕмӕ юбилейон мадзӕлттӕ. Уыдонмӕ ӕрбаиу нӕ горӕты сывӕллӕтты библиотекӕ дӕр ам алыхатт дӕр сывӕллӕттимӕ бакӕнынц стыр куыст ӕмӕ сӕм рӕзын кӕнынц патриотикон ӕнкъарӕнтӕ. Юбилейон мадзалӕй у Джиоты Оксанайы репортаж. Ивгъуыд къуыри нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыд бирӕ алыгъуызон мадзӕлттӕ. Стыр Фыдыбӕстон хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн. Банысан ӕй кодтой горӕт Цхинвалы сывӕллӕтты библиотекӕйы дӕр. Жди меня, и я вернусь, только очень жди. Жди, когда наводят грусть желтые дожди. Жди, когда снегами тут, жди, когда жара, жди, когда других не ждут, позабыв вчера. Мадзал барӕсугъд кодтой дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Сабитӕн радзырдтой уыцы уӕззау хӕсты историйӕ скъуыддзӕгтӕ. Ирон адӕмы минӕвӕрттӕ дзы цы туг ныккалдтой ӕмӕ цы хъӕбатырдзинӕдтӕ ӕвдыстой, уыдон фӕдыл. Миллионы людей уничтожали фашисты не только на полях сражений, но и в концлагерях. На захваченных фашистами территориях строились так называемые лагеря смерти. Это были места для принудительной изоляции неугодных фашистам людей, военнопленных, целых народов. Бӕрӕгбонон мадзалмӕ ӕрбахуыдтой Советон Цӕдисы хъайтар Кобылты Сергейы хъӕбулы хъӕбул Кобылты Лондайы. Лонда радзырдта йӕ дадайы цард ӕмӕ тохы тыххӕй. Не дожил мой дедушка, пока я родилась. Я бы, конечно, очень хотела дождаться его, чтобы он выжил, чтобы с ним гулять по городу, держать его за руку, гордиться им, улыбаться ему, делиться с ним. Но папе моему было всего 1 год, когда дедушку забрали на войну. И когда война закончилась, папе было всего 5 лет. Война закончилась, и каждый раз, когда он слышал гул самолета, он, наверное, как и каждый, все дети, подбегал к окну, выглядывая в надежде, что он увидит фигуру, идущую домой своего отца. Библиотекӕйы директор Джиоты Алла арфӕйы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн, Кӕд абон мах цин кӕнӕм Уӕлахизыл, сӕрбӕрзонд стӕм нӕ хъахъхъӕнджытӕй, уӕддӕр нӕ рох макуы хъуамӕ уа хӕс дудгӕбон кӕй у. Макуы нӕ хъуамӕ ферох уа, цы стыр фыдӕбӕтты сӕрты рахызтысты нӕ фыдӕлтӕ, цӕмӕй фӕтых уой нацизмыл ӕмӕ ӕрхӕссой сӕрибар, банысан кодта Джиоты Алла. Такая война и вообще война на целом свете больше их не было, чтобы люди не умирали, дети не оставались сиротами, чтобы войны не стало больше, не было войны. Пускай дети учатся, развиваются, работают. А эта война никому не нужна. Она унесла 74 миллиона жизней. За что? За что? За какого-то фашиста, что ли? И опять то, что повторяется. Но я желаю, чтобы это не допустили, вот такую войну. Не на нас, нам эта война не нужна никому. Джиоты Алла ма куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ библиотекӕйы кусджытӕ бацӕттӕ кӕнынц мадзӕлттӕ ӕппӕт бӕрӕгбонты фӕдыл дӕр. Ӕрбахонынц ахуырдзауты ӕмӕ семӕ кӕнынц хъомыладон куыст дӕр. Нӕ ӕхсӕнады ныртӕккӕ уый у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ ахсджиаг. Джиоты Оксана, Владислав Пащенко, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Стыр Уӕлахизы бонмӕ та бӕрӕгбонон мадзал бацӕттӕ кодта Цхинвалы скъола-интернат. Уый уагъд ӕрцыд горӕты культурӕйы управленийы залы. Ам ахуырдзаутӕ равдыстой хӕсты рӕстӕджы цаутӕ. Сценӕмӕкӕсджытыл стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта Плиты Грисы балладӕ Авд цухъхъамӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль. Синее небо, я нарисую алый закат. Я нарисую зеленые листья. Мы нарисуем цветную мечту. Уӕлахизы бонмӕ Цхинвалы скъола-интернаты ахуыргӕнджытӕ сӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ иумӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисон мадзал. Программӕмӕ гӕсгӕ фыццаг рады ирдӕй ӕвдыст ӕрцыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты размӕ адӕм сабыр арвы бын куыд цардысты, уыцы хабӕрттӕ. Уыдонӕн уыдис бирӕ хорз фӕндтӕ. Кӕд дзы уавӕрты бахаудтой, уӕддӕр советон адӕмы зындзинӕдтӕ нӕ фӕтӕрсын кодтой. Стырӕй чысылӕй сӕхи равдыстой тыхджын ӕмӕ намысджынӕй. Какой рассвет! Эх, птички просыпаются! Ребята, а тепло-то как! Эх, все когда-нибудь заканчивается. Но ведь это неплохо. Ведь дальше нас ждет настоящая жизнь. Уӕд хӕстхъом адӕм фӕцыдысты хӕстмӕ, уымӕн ӕмӕ се ппӕт дӕр ӕцӕгӕй аргъ кодтой се стыр Фыдыбӕстӕйӕн, уарзтой йӕ. Сӕ разы сӕвӕрдтой ӕрмӕстдӕр иу хӕс, знаг хъуамӕ састыр цӕуа. Сӕ хъуыды уыд иу, цагъайраджы бӕсты мӕлӕт. Уӕлахизы бонмӕ бацӕттӕ ӕрцыд Плиты Грисы балладӕ Авд цухъхъамӕ гӕсгӕ спектакль. Скъоладзаутӕ равдыстой Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры хъысмӕт, сӕ кадджын мӕлӕт, сӕ мӕгуыр мады уавӕр. Сценӕйыл кӕрӕдзийы ивтой хӕсты бонты нывтӕ. Уыдон чысылӕй фӕстӕмӕ бӕллыдысты ирд сомбонмӕ, куыд балӕгтӕ уыдзысты ӕмӕ сӕ нанайы зӕрдӕ куыд рухс кӕндзысты, ӕмӕ сӕ уый дӕр сӕрыстыр кӕй уыдзӕн. Сӕ ныййарӕгӕн-иу ныфсытӕ авӕрдтой, куы сыстыр уой, уӕд кӕй равзардзысты хорз дӕсныйӕдтӕ ӕмӕ кӕй уыдзысты аккаг хъӕбултӕ. Мӕнӕ цы ахъуыды кодтай? Дӕ сампан куыд уӕны? Мӕнӕ ма сомбон ӕрсуафӕн. Куыд рауадзы? Уӕдӕ мӕм хъусут дзӕбӕх. Мӕ рӕстӕг куы рцӕуа, уӕд ӕз мӕхицӕн усӕн кӕндзӕн. Нӕ, скъӕфгӕрон кӕндзӕн. Додыры бӕхтӕй сӕ иуы чынджыхтӕм ныззилдзыстӕм. Дзӕбӕх нын хӕринӕгтӕ скӕндзӕн. Махӕн мӕнмӕ тынг ныффыста ӕмдзӕвгӕ, Хадзысмелы заргӕтӕн, Камиль кафгӕ ӕмӕ Хуыцау бахизӕд, исчи фырцинӕй исты куы кӕна, уӕд нӕ дохтыр зӕронд. Мӕ цы кусдзынӕ? Ӕз мӕ чындз та нанайы фарсмӕ баддзыстӕм ӕмӕ цин кӕндзыстӕм. Ӕвзонг артисттӕ ирдӕй равдыстой зӕрдӕрыст сылгоймаджы уавӕр. Мад йӕ хъӕбулты иугай-дыгай фӕндараст кодта хӕсты быдырмӕ. Кӕцӕй йӕ зыдта, сӕ фӕстаг фӕндаг кӕй уыд. Ӕфсымӕртӕ се ппӕт дӕр фӕмард сты райгуырӕн зӕхх хъахъхъӕнгӕйӕ, тугкалӕн хӕсты. Ӕгады бӕсты равзӕрстой мӕлӕт, ома ӕнусон цардӕй хъӕбатыры мӕлӕт хуыздӕр. Залы бадджытӕн сӕ цӕссыг сӕ рустыл цыд, уымӕн ӕмӕ ацы трагеди бахъардта алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы Ирыстоны цас уыд ахӕм бинонтӕ, ӕмӕ хӕсты ныууагътой цалдӕргай хъӕбулы. Цас ныййарӕджы баззад додойгӕнгӕ, сидзӕрд хъӕбултӕм дзыназгӕйӕ. Уӕд кӕм дӕ? Цы дон, цы хъусыл? Ныр дӕумӕ куы сидын ӕз. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, бирӕ зындзинӕдты сӕрты рахызтысты советон адӕм уазал ӕмӕ стонгӕй уыдон бырстой размӕ, тох кодтой знаджы ныхмӕ, тырныдтой сӕрибар цардмӕ ӕмӕ сын бантыст знаджы басӕттын. Оттаты Алена, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгосӕст, уардзӕн къӕвда. Знауыры районы бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 9. Дзауы районы бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 9. Къуайсайы бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 8. Ленингоры районы бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 10. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 16 градусы, ӕхсӕвы та 10. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.